A thau tukmi nan si maw? Nan thau tuk ruangah nan lung a rawk i gym zong nan kal duh ko nain nan kal kho lo. Mah bantuk in a simi nan si ahcun teh exercise zong tuah hau loin teh thau i thlaknak ding lam a ṭha tukmi kan si hna la maw? Mah cucu zeidah si tiah cun teh lam len lam kal a si. Nikhat ah hin teh a tlawm bik kar thong sarih kar thong sarih nan kal la. Mah te khan nan kal lengmang a si ahcun teh nan thau zong kha teh nan thaumi zong kha nan der deuh la. Zeiruang ah dah lamkal hi a ṭhat tuk tiah cun teh Pathian nih hin minung hi kan ke he kan ser caw, kan ke he kan ser i kan ke he lam lennak kalnak ah a si cu mu. Mah ruangah cun lamkal hi a ṭhat tuknak a si. Kan ruah leng nan ruah leng nak in lamkal hi a rak ṭha. Mah ruangah cun exercise zong tuah kho lomi a thau tukmi hna lam hi tampi in rak kal u law teh nan thau kha a tla deuh hrimhrim la. Tlik khi a ṭha tuk ve ko nain tlik cu tlik peng cu fawi lo caw a thau tukmi hna ca cun mah ruangah cun lam tu hi tampi na kal u law rak leng u. Cun a thau tukmi hna nih nan tuah ding nan tuah rih dingmi cu khi rawl te hna calories tam tuk ei te hna khi nan i sum cu a hau ve cu mu. Ok. Lam kha tampi rak leng u law rak kal u kai law. Peace. Bye.